La pluie s'abattait sur les pavés de Rome comme un verdict divin, transformant les ruelles étroites en rivières de regrets. Lucie trébucha sur une marche glissante, son cœur cognant plus fort que l'orage, et murmura d'une voix brisée, « Pourquoi m'as-tu laissée ici? Seule avec ces fantômes ?» Dans l'ombre d'une fontaine oubliée, une silhouette émergea. Un parapluie tendu comme une main salvatrice, parce que les fantômes ne pleurent pas seuls. « Ma belle. Laisse-moi t'aider à trouver ton chemin. » Lucie leva les yeux, ses paupières gonflées par les larmes récentes, et croisa un regard qui semblait percer l'âme même de la nuit. La femme devant elle, avec ses cheveux noirs cascadant comme une cascade d'encre sous la pluie, avait une présence qui défiait la tourmente. Elle s'appelait Élodie. Du moins c'est ce qu'elle murmura en glissant son bras autour des épaules tremblantes de Lucie. « Je m'appelle Élodie, » dit-elle d'une voix chaude, teintée d'un accent français qui roulait comme du velours sur les syllabes italiennes. « Et toi, étrangère égarée, tu t'appelles ? » Lucie, répondit-elle, la gorge nouée, comme si prononcer son nom pouvait conjurer le vide qui l'habitait. Elle s'était rencontrée ainsi, par hasard ou par destin qui sait, au cœur de la Trastevere, ce quartier labyrinthique où les amours naissent et meurent dans l'ombre des lanternes. Lucie était venue à Rome pour fuir Paris, pour laver dans les fontaines baroques la trahison de sa dernière amante, une galeriste aux promesses vaines. Mais la ville éternelle, impitoyable, avait amplifié sa solitude jusqu'à l'étouffer. Élodie, quant à elle, était une voyageuse invétérée, une écrivaine française en quête d'inspiration pour son prochain roman. À 30 ans, elle portait en elle le poids d'histoires inachevées, de passions fugaces qui laissaient toujours un goût d'inachevé. Ce soir-là, sous la pluie, elle avait vu en Lucie un reflet de ses propres ombres. Elles marchèrent ensemble vers un petit café niché dans une ruelle adjacente, où la vapeur des espressos combattait l'humidité ambiante. Assises face à face, une bougie vacillante entre elles, Lucie se surprit à déverser son âme, les nuits blanches à peindre d'étoiles rageuses, les mensonges accumulés, le vide qui rongeait son cœur d'artiste de 28 ans. L'amour, c'est comme Rome, murmura Élodie en effleurant la main de Lucie. Magnifique, mais rempli de ruines. Il faut savoir fouiller sous les décombres pour trouver la beauté. Ses doigts étaient chauds, contrastant avec la peau glacée de Lucie. Et ce simple contact fit naître une étincelle. Un frisson qui remonta le long de son bras comme une promesse interdite. Elles parlèrent jusqu'à ce que l'orage s'apaise, que les cloches de l'église voisine sonnent minuit. Élodie proposa de l'héberger pour la nuit dans son appartement temporaire. Un grenier bohème surplombant le Tibre, rempli de livres jaunis et de toiles inachevées. Le lendemain matin, le soleil romain filtrait à travers les volets mi-clos, peignant des rayures dorées sur le lit défait. Lucie s'éveilla la première, le cœur battant, en sentant le corps d'Élodie lové contre le sien un sommeil innocent, né de l'épuisement partagé. Elle observa son profil, les cils longs, la courbe gracieuse de la mâchoire, la fossette subtile au menton. Élodie avait 30 ans révolus, mais son visage gardait une douceur juvénile, marqué par des rides fines au coin des yeux, témoin de rire et de chagrin. « Tu me regardes comme si j'étais une œuvre d'art ?» dit Élodie en ouvrant les yeux, un sourire espiègle aux lèvres. Lucie rougit, mais ne détourna pas le regard. « Peut-être que tu le es. » Elles rirent. Et ce rire fut le premier fil tissé entre elles. Fragile mais tenace. Au fil des jours qui suivirent, Rome devint leur toile commune. Elles erraient dans les jardins de la Villa Borghese,
Où les roses écarlates murmuraient des secrets aux statues antiques, elles dégustaient des gelatis à la pistache sur les marches d'Espagne. Leurs épaules se frôlant accidentellement ou pas. Élodie racontait ses voyages, la Provence aux lavandes violettes, les fjords norvégiens où le vent hurle des poèmes. Et Lucie, en retour, esquissait sur son carnet les contours de ses souvenirs, transformant les mots en traits de fusain. Mais sous cette idylle naissante, des ombres planaient. Élodie évitait parfois les questions sur son passé, changeant de sujet avec une grâce féline quand Lucie s'approchait trop près de la vérité. « J'ai laissé un morceau de moi à Paris » avoua-t-elle un soir, alors qu'elle sirotait du Chianti sur un balcon surplombant le Colisée illuminé. Une femme qui m'a appris à aimer. Et à haïr. Lucie sentit une pointe de jalousie. Irrationnelle mais vive. Comme un coup de couteau dans le ventre. Qui était cette ombre? Était-ce une rivale? Ou un fantôme? Leur première nuit d'amour survint lors d'une fête improvisée dans un palazzo délabré, où des artistes italiens dansaient au son de violons gitans. L'air était chargé d'encens et de désir, et quand leurs lèvres se rencontrèrent enfin, ce fut comme si le monde s'effondrait en une explosion de couleurs. Les mains d'Élodie, expertes et tendres, explorèrent la peau de Lucie avec une révérence presque sacrée, traçant des chemins de feu sur ses seins, son ventre, descendant plus bas dans un rythme lent, hypnotique. Lucie, abandonnant toute retenue, se cambra sous ses caresses, murmurant des « je t'aime » qu'elle n'avait pas prévu de dire sitôt. Elles firent l'amour avec une urgence qui masquait la peur. Leurs corps entrelacés comme des vignes sauvages, haletants et moites sous les draps froissés. Pourtant, au matin, une lettre glissa sous la porte, un billet d'avion pour Barcelone, offert par un ami d'Élodie. Et si on fuyait plus loin, proposa-t-elle, les yeux pétillants. L'Espagne nous attend, avec ses flamencos et ses secrets. Lucie hésita un instant, le cœur serré par l'inconnu, mais l'idée d'une aventure partagée balaya ses doutes. Elles quittèrent Rome sur un coup de tête, laissant derrière elle la Cita Eterna comme un chapitre inachevé. Dans le train brinque-ballant vers la frontière, leurs mains enlacées, Lucie se surprit à rêver d'un futur où Élodie serait plus qu'une inconnue, une amante, une muse, une ancre. Barcelone les accueillit avec son chaos ensoleillé, ses mosaïques de gaudis scintillant sous un ciel azur impitoyable. Elles s'installèrent dans un appartement exigu du quartier gothique, où les murs suintaient d'histoire et les balcons offraient une vue sur la mer Méditerranée. Les jours se muèrent en un ballet de passion, promenade le long de la Rambla, où Élodie achetait des fleurs pour orner les cheveux de Lucie, dîner dans des tabernas enfumées, où elle partageait des paellas épicées et des confessions chuchotées. Lucie peignait Élodie inlassablement son portrait nu contre la lumière du soir, ses yeux bruns capturant l'âme comme un piège doux. Mais les fissures apparurent subtilement, comme des craquelures sur une fresque ancienne. Élodie recevait des appels nocturnes, qu'elle prenait en s'éloignant, sa voix baissant en un murmure pressant. « C'est rien. Juste du travail, » disait-elle. Mais ses épaules se raidissaient. Et Lucie, sensible comme une toile vierge, percevait le mensonge. Une nuit, après un spectacle de flamenco où les danseuses fouettaient l'air de leurs talons comme des lames, elles rentrèrent en silence. Lucie, ivre de jalousie et de vin, explosa. « Qui est-ce? » Élodie. « Cette voix qui te hante? Dis-moi la vérité. Où je pars? » Élodie s'immobilisa, le visage pâle sous les lampadaires orangés. « C'est Marie, » avoua-t-elle enfin, les mots tombant comme des pierres dans un puits. « Mon ex, celle de Paris. Elle veut me reconquérir.
Mais je l'ai quitté pour vivre. Lucie sentit son monde vaciller. Était-ce la fin avant même le début? Pourtant, dans les bras d'Élodie cette nuit-là, elle choisit le pardon, ignorant les murmures du doute. Leur amour, pensa-t-elle, était plus fort que les fantômes. Les semaines à Barcelone s'étirèrent en un été languide, où le temps semblait suspendu entre l'extase et l'angoisse. Lucie et Élodie s'enfoncèrent dans une routine amoureuse, faite de matins paresseux où elles s'embrassaient au réveil, les lèvres encore gonflées de sommeil, et de soirées où elles dansaient nues dans le salon au son d'un gramophone grinçant des tangos argentins. Lucie, avec sa sensibilité d'artiste, capturait l'essence d'Élodie dans des esquisses frénétiques, la courbe de son cou quand elle riait, la fossette qui creusait sa joue lors des confidences, la façon dont ses hanches ondulaient quand elle marchait, évoquant les vagues de la Costa Brava. Élodie, pour sa part, écrivait son roman, un récit de passion contrariée inspiré par leur rencontre, prenait forme sur les pages jaunies de son carnet. « Tu es ma muse, Lucie », lui disait-elle en relisant un passage à voix haute, sa voix veloutée enveloppant les mots comme une caresse. Elle voyageait en Espagne, escaladant les remparts de la Sagrada Familia, où les tours gothiques s'élevaient comme des doigts accusateurs vers le ciel, et pique-niquant sur les plages de Sitges, où le sable chocolait à leur peau nue. Là, sous un parasol rayé, Élodie confia à Lucie ses peurs les plus intimes, une enfance à Lyon marquée par un père absent et une mère trop aimante, des amours passés qu'il avait laissés avec des cicatrices invisibles, une peur viscérale de l'engagement qui la poussait à fuir avant d'être fui. « Et moi ?» demanda Lucie un après-midi, alors qu'elle flottait dans l'eau turquoise, leurs corps enlacés dans une étreinte aquatique. « Suis-je juste une étape de plus ?» Élodie la regarda, ses yeux bruns profonds comme les abysses méditerranéens. « Non, ma chérie. Tu es le port où je veux accoster. » Elles firent l'amour sur la plage au crépuscule, les vagues léchant leurs chevilles. Un rituel païen où les cris de Lucie se mêlaient au bruit de la mer, et où Élodie, possessive, marquait sa peau de baisers comme des sauts d'appartenance. Pourtant, les appels de Marie persistaient, des ombres qui s'allongeaient à chaque sonnerie étouffée. Lucie les entendait parfois, ses murmures en français rapide, et son imagination galopait, des promesses chuchotées, des souvenirs ravivés, une flamme que le temps n'avait pas éteinte. Elle confronta Élodie une fois de plus, lors d'une dispute orageuse dans leur appartement, où les assiettes volaient et les mots blessants pleuvaient. « Tu mens encore » hurla Lucie, les larmes coulant sur ses joues rougies. « Elle est ton vrai amour ? Pas moi. » Élodie, blessée, riposta, « Tu ne comprends rien. C'est toi que je veux. » Mais le passé ne s'efface pas d'un claquement de doigts. La réconciliation fut ardente. Une nuit de sexe fiévreux où elles se consumèrent l'une l'autre, cherchant dans la chair l'absolution. Mais le doute s'était insinué, tel un poison lent. Elles décidèrent de fuir plus au sud, vers Séville, la ville des passions andalouses, où les orangers embaumaient l'air et les guitares pleuraient des mélodies gitanes. Le train les emporta à travers les oliveraies infinies. Un paysage ocre et vert qui semblait murmurer des légendes d'amour maudit. À Séville, elles louèrent une chambre dans une posada cachée, aux murs blanchis à la chaux et aux balcons fleuris de jasmin. La ville les enivra immédiatement. Elles assistaient à des spectacles de flamenco dans des tablaos enfumés, où les danseuses, avec leurs robes écarlates et leurs regards de braise, incarnaient une fureur sensuelle qui faisait écho à leur propre désir. Élodie, fascinée, notait frénétiquement les pas,
Les cris rauques, transformant la danse en métaphore de leur union, un tourbillon de jupes et de cœurs, où l'amour et la douleur se confondent. Lucie. Elle dessinait Élodie en pleine transe, son corps arqué dans une pose de bella aura, les cheveux noirs fouettant l'air comme des lanières de fouet. C'est là, dans la chaleur étouffante de El Alcázar, que le passé d'Élodie refit surface de manière brutale. Lors d'une visite guidée des jardins mauresques, un couple français s'approcha d'elle, souriant avec une familiarité qui glaça Lucie. L'homme, un galeriste bedonnant, salua Élodie comme une vieille amie. La femme, Marie, était une vision de grâce froide, cheveux châtains coupés au carré, yeux verts perçants, une quarantaine élégante dans une robe fourreau noire. Élodie. Ma chérie. Quel plaisir inattendu, dit-elle d'une voix suave, en l'embrassant sur les deux joues. Lucie sentit son estomac se nouer en voyant la main de Marie s'attarder sur le bras d'Élodie. Un geste possessif qui hurlait les années partagées. Élodie pâlit, balbutiant des présentations maladroites. Lucie. Voici. Des amis de Paris. Mais Marie, intuitive, planta ses yeux dans ceux de Lucie. Et toi? Tu es la nouvelle conquête? Attention. Élodie a le don de briser les cœurs les plus tendres. Les mots étaient un venin sucré. Et Lucie, blessée, s'éclipsa vers les bassins miroitants, où elle vomit sa rage dans l'eau calme. Élodie la rejoignit, suppliante. Ce n'est rien? Lucie. Elle est venue avec son mari. C'est une coïncidence. Mais Lucie, le cœur en lambeaux, hurla. Une coïncidence? Ou une invitation? Tu la regardes comme si j'étais invisible. La dispute s'enflamma sous les arches arabesques, leur voix résonnant comme un duo tragique. Élodie avoua tout. Marie n'était pas une ex-lambda, mais l'amour de sa vie. Celle qui l'avait formée à l'amour lesbien dans les cafés parisiens des années folles de leur jeunesse. Elles avaient voyagé ensemble en Espagne des années plus tôt, et Séville portait encore les cicatrices de leur rupture violente, une trahison où Élodie avait surpris Marie avec une autre. Je les fuis. Mais elle me hante, sanglota Élodie, tombant à genoux dans l'herbe humide. Lucie, déchirée entre compassion et fureur, la releva et l'embrassa avec une violence qui était presque de la haine, leurs lèvres se heurtant dans un baiser salé de larmes. Cette nuit-là, dans leur chambre, l'amour fut un champ de bataille. Élodie, repentante, explora le corps de Lucie avec une tendresse infinie, ses lèvres traçant des excuses sur chaque courbe, descendant jusqu'à l'intérieur des cuisses où elle s'attarda. Langue experte, jusqu'à ce que Lucie crie son nom comme une invocation. Pourtant, au petit matin, Lucie trouva un message sur le téléphone d'Élodie. Rendez-vous ce soir au Métropole Parasol. Viens seule. Marie. Le monde de Lucie s'effondra. Était-ce la fin? Ou le début d'une trahison qui briserait tout? Elles passèrent la journée en silence, errant dans les rues pavées de Séville, où les fontaines chantaient des sérénades moqueuses. Lucie, feignant l'ignorance, proposa une visite à la cathédrale, ce monstre gothique où Colomb reposait en paix éternelle. Là, au milieu des vitraux multicolores, elle murmura, « Promets-moi que tu m'aimes plus qu'elle. » Élodie, les yeux humides, jura sur la Bible ouverte d'un touriste, plus que tout. Lucie, tu es ma lumière. Mais les mots sonnaient creux. Et Lucie, au fond d'elle, savait que la tempête approchait. Le soir venu,
Sous les champignons géants du métropole Parasol, Élodie disparut un moment pour un appel urgent. Lucie, cachée dans l'ombre, la vit rejoindre Marie dans un bar adjacent, leur rire filtrant à travers la vitre embuée. Le cœur brisé, elle s'enfuit vers la rivière Guadalquivir, où les lumières de la Triana dansaient sur l'eau comme des feux follets. Seule sur un pont, elle envisagea de partir, de laisser Élodie à ses fantômes. Mais l'amour, ce traître, la retint, elle attendrait. Pour l'instant. La trahison se consuma comme un feu andalou, lent et dévorant. Le lendemain, Lucie confronta Élodie dans leur posada, où l'air lourd de jasmin ne parvenait pas à masquer l'odeur âcre de la rupture imminente. « Je t'ai vu avec elle. » lâcha-t-elle d'une voix tremblante, brandissant le téléphone comme une arme. Élodie blêmit, ses lèvres s'entr'ouvrant sur un déni muet. Ce n'était rien, Lucie. Juste une discussion pour clore le chapitre. Elle voulait des excuses. Et moi, je voulais te protéger de ça. Mais Lucie, les yeux flamboyants de douleur, ne se laissa pas fléchir. Me protéger? En me mentant? En la laissant te toucher comme si j'étais un caprice passager? Les mots jaillirent en un torrent, révélant les nuits d'insomnie, les doutes qui rongeaient son âme d'artiste. Élodie, acculée, s'effondra en larmes. Avouant la vérité nue, Marie était revenue à Séville pour un symposium littéraire, et la tentation avait été trop forte. J'ai couché avec elle. Une fois. Dans l'hôtel où elle loge. C'était une erreur. Un adieu charnel. Mais toi, Lucie, tu es mon présent? Mon futur. La gifle partit seule. Un claquement sec qui résonna dans la chambre comme un glas. Lucie, les joues en feu, ramassa ses affaires en silence. Son cœur un champ de ruines. Je pars pour Grenade, murmura-t-elle, la voix brisée. Seule. Peut-être que l'Alhambra m'apprendra à reconstruire ce que tu as détruit. Élodie, suppliante, s'accrocha à elle. Leur corps se heurtant dans une étreinte désespérée qui vira à la passion une dernière fois. Sur le lit défait, Élodie embrassa chaque parcelle de Lucie avec une ferveur de condamnée, ses mains glissant entre ses jambes dans un rythme frénétique, cherchant le pardon dans les gémissements étouffés. Lucie se laissa aller, haïssant son propre corps pour sa faiblesse. Et quand l'orgasme la traversa comme une lame, elle pleura, mélange de plaisir et de deuil. Le départ fut un arrachement. Dans le bus brinque-ballant vers Grenade, Lucie pleura contre la vitre. Le paysage de Sierra Nevada défilant comme un film muet. Élodie, restée à Séville, erra dans les rues, hantée par le fantôme de Lucie, composant des lettres qu'elle n'envoya pas, buvant du finot dans des bars où les gitans chantaient des coplats de cœur brisés. Marie, sentant la victoire amère, tenta de la reconquérir. Mais Élodie la repoussa. Tu as gagné une nuit, mais perdu mon âme. Seule, elle réalisa l'ampleur de sa perte. Lucie n'était pas une passade, mais la femme qui avait rallumé en elle une flamme qu'elle croyait éteinte. À Grenade, Lucie trouva refuge dans une auberge près de l'Alhambra. Ce palais de rêve où les moucharabiers filtraient la lumière en motifs arabesques. Elle peignit jour et nuit, transformant sa douleur en toile tourmentée, des silhouettes enlacées dans des jardins suspendus, des fontaines de sanglots, des amoureuses séparées par des murs de marbre. Les nuits étaient pires, remplies de souvenirs, le goût salé de la peau d'Élodie. Ses murmures en français lors de leurs ébats,
La façon dont elle arquait le dos sous les caresses de Lucie. Une lettre arriva enfin. Manuscrite. Tachée de larmes, pardonne-moi. Mon amour. Je suis un désert sans toi. Reviens. Ou laisse-moi te rejoindre. Et. Lucie hésita. Déchirée entre la rage et le manque. Elle erra dans El Albessin. Le quartier mort aux ruelles tortueuses. Où les lanternes projetaient des ombres dansantes sur les murs blanchis. Là. Lors d'une soirée de poésie clandestine dans une cave voûtée. Elle rencontra une artiste locale. Carmen. Une femme de 35 ans aux cheveux roux flamboyants et aux yeux verts comme l'olivier. Carmen. Sensible à la vulnérabilité de Lucie. L'invita à partager un thé à la menthe et des confidences. L'amour lesbien en Espagne? C'est comme le flamenco, passionné? Mais souvent tragique. Dit-elle avec un sourire triste. Elles parlèrent tard. Et pour la première fois depuis des jours. Lucie rit. Un rire fragile mais vrai. Pourtant. Le fantôme d'Élodie persistait. Une nuit. Après un dîner arrosé de manzanilla. Carmen embrassa Lucie sous un ciel étoilé. Un baiser doux et explorateur qui réveilla des braises endormies. Lucie se laissa aller un instant. Les mains de Carmen glissant sous sa blouse pour caresser ses seins avec une tendresse nouvelle. Mais au moment où les doigts de Carmen effleurèrent son intimité, un flash d'Élodie la traversa ses gémissements. Sa façon unique de la faire trembler. Lucie s'écarta. En larmes, je ne peux pas. Pas encore. Carmen. Compréhensive. La serra contre elle sans insister. Devenant une amie plutôt qu'une amante. De son côté. Élodie. Rongée par le remords. Prit le train pour Grenade sans un mot. Elle arriva à l'aube. Le cœur battant. Et erra dans les jardins de l'Alhambra jusqu'à trouver Lucie. Assise sur un banc de pierre. Croquant un mirador dans son carnet. La confrontation fut un ouragan émotionnel. Va-t'en, cria Lucie. Jetant son fusain au sol. Mais Élodie. À genoux dans la poussière. Déversa son âme, je t'ai trahi par peur. Par habitude. Marie était mon passé toxique. Toi mon avenir lumineux. Sans toi. Je suis perdue. Les mots. Sincères et crus. Brisèrent les défenses de Lucie. Elles pleurèrent ensemble. Leurs fronts se touchant. Et dans ce jardin éternel. Elles s'embrassèrent un baiser de rédemption. Lent et profond. Où les langues dansaient comme des promesses renouvelées. Mais le pardon n'efface pas les cicatrices. Elles décidèrent de rester à Grenade. Reconstruisant leur amour brique par brique. Élodie écrivit une nouvelle. Inspirée par leur épreuve. Où deux amantes se retrouvent dans les palais morts. Leurs corps entrelacés sous les étoiles comme un serment gravé dans le jaspe. Lucie illustra le récit. Ses pinceaux traçant des nues tendres. Des étreintes où la vulnérabilité se muait en force. Carmen devint leur amie. Un pont vers la communauté lesbienne locale. Où des soirées secrètes dans des maisons cachées célébraient l'amour libre. Pourtant, le doute persistait en Lucie. Un murmure nocturne quand Élodie dormait paisiblement à ses côtés. Une nuit. Après un amour doux où Élodie l'avait amenée aux confins du plaisir avec des doigts patients et une bouche adoratrice. Lucie murmura, « Et si tu me trahissais à nouveau ?» Élodie. Les yeux dans les siens. Répondit, alors. Punis-moi. Mais sache que mon cœur est à toi. Gravé comme ces arabesques. Elles s'endormirent enlacées. Mais l'ombre de Marie planait encore. Un écho distant. Le point de non-retour survint lors du Festival international de musique et de danse de Grenade.
Élodie et Lucie assistèrent à un concert dans les jardins du Généralif, où des violoncelles pleuraient des adagios sous la lune. Au milieu de la foule, Marie apparut, comme invoquée par un sort maléfique. Elle avait suivi Élodie, obsédée par la reconquête. Elle s'approcha, le regard fou, et agrippa le bras d'Élodie. Tu ne peux pas me quitter pour elle. Nous sommes liés pour la vie. La scène tourna au chaos, cris, pleurs, la sécurité intervenant. Lucie, protégeant Élodie, affronta Marie, laissez-la tranquille. Votre amour est un poison. Le mien une guérison. Marie, vaincue, s'effondra en sanglots, avouant sa propre trahison passée comme une malédiction familiale. Élodie, libérée, choisie définitivement, adieu. Marie. Mon cœur appartient à Lucie. Elles fuirent le festival main dans la main, courant vers leur auberge sous une pluie d'été tiède, riant et pleurant à la fois. Cette nuit-là, leur amour fut une célébration, corps nus sur les draps humides. Élodie explorant Lucie avec une dévotion renouvelée, la faisant jouir dans des vagues successives, murmurant des « je t'aime » en français et en espagnol. Lucie, en retour, rendit caresse pour caresse, leur plaisir entremêlé comme une symphonie. L'automne andalou enveloppa Grenade d'un manteau ocre, où les feuilles des grenadiers tourbillonnaient comme des confettis de regrets apaisés. Lucie et Élodie, forgées par le feu de la trahison, émergèrent plus fortes, leur amour un édifice reconstruit sur des fondations solides. Elles décidèrent de rester en Espagne, louant une petite maison dans les Alpujarras, ces villages nichés dans les flancs de la Sierra Nevada, où l'air pur des montagnes lavait les âmes souillées. La maison, une finca blanchie aux volets bleus, surplombait des terrasses d'amandiers et offrait une vue sur les neiges éternelles, un havre pour deux âmes blessées en quête de paix. Les jours se muèrent en un rythme harmonieux. Lucie installa son atelier dans une véranda ensoleillée, où elle peignait des séries inspirées par leur histoire, des diptyques de corps enlacés. L'un en lumière, l'autre en ombre, symbolisant la dualité de l'amour lesbien, tendresse et tempête, fidélité et faille. Ces toiles, exposées plus tard dans une galerie de Malaga, attirèrent l'attention des critiques, qui y virent une poésie viscérale de la passion féminine. Élodie, elle, acheva son roman. Ombre de Séville, un récit semi-autobiographique où deux amantes, Lucie et Élo, un clin d'œil espiègle, naviguent entre Rome et l'Andalousie, affrontant trahison et rédemption. Le livre, publié par une petite maison d'édition barcelonaise, devint un succès discret dans les cercles littéraires parisiens et madrilènes, célébrant l'amour queer avec une élégance française. Leur intimité s'approfondit, devenant un langage secret. Les matins commençaient par des cafés forts sur la terrasse, où Élodie lisait des passages de son manuscrit à Lucie, sa voix modulée comme une sérénade. Les après-midi étaient pour l'amour physique, paresseux et sensuel. Élodie, allongée sur un tapis de laine, guidait les mains de Lucie sur son corps, murmurant des instructions coquines, plus bas. M'amuse, là où le feu couve. Lucie, audacieuse, apprenait à dominer, chevauchant Élodie avec une ferveur qui la faisait gémir, leur sueur se mêlant dans une danse primitive. Les nuits, sous un ciel constellé, elle parlait d'avenir, un voyage en Provence pour Élodie, une exposition à Paris pour Lucie, peut-être un enfant adopté un jour, un foyer où l'amour lesbien fleurirait sans chaîne. Mais la guérison n'était pas linéaire. Des cauchemars hantaient encore Lucie, des visions de Marie, un serpent enroulé autour d'Élodie.
Une nuit. Après un dîner de gazpacho et de jambon ibérique. Elle explosa, et si tu regrettais? Si Paris t'appelait avec ses lumières et ses vices? Élodie. Patiente. La prit dans ses bras. Leurs corps nus pressés l'un contre l'autre dans le lit au drap de lin. Paris est un souvenir. Toi es ma réalité. Répondit-elle. Scellant ces mots d'un baiser qui descendit en une traînée de feu le long du torse de Lucie. Jusqu'à son centre palpitant. Là. Avec une langue experte et des doigts rythmés. Elle effaça les doutes. Menant Lucie à un climax qui la laissa secouer. Affirmant leur lien indéfectible. Carmen. Leur amie de Grenade. Devint une présence bienvenue. Organisant des retraites artistiques où des femmes de tous horizons partageaient poèmes et toiles. Lors d'une de ces soirées, autour d'un feu de camp dans les oliveraies, Lucie et Élodie dansèrent un flamenco improvisé, leurs hanches se frôlant dans une provocation sensuelle qui fit rougir l'assemblée. Carmen, en spectatrice bienveillante, leva son verre, à l'amour qui guérit, aux trahisons qui enseignent. Plus tard, seule avec Lucie, elle confia, tu as choisi la bonne. Élodie te regarde comme si tu étais le soleil. Le dénouement vint avec l'hiver. Quand une lettre de Marie arriva, non pas une menace, mais une confession. J'ai compris ma folie. Écrivait-elle. Trouve le bonheur que je n'ai pas su te donner. Élodie, lisant les mots à voix haute, pleura de soulagement. Et Lucie, pour la première fois, sentit l'appel envahir. Elles brûlèrent la lettre dans le foyer de la finca. Un rituel païen où les flammes dansaient comme des esprits libérés. Au printemps, elles retournèrent à Rome, bouclant la boucle. Sur les mêmes pavés où tout avait commencé, sous un ciel clair, Élodie mit un genou à terre non pas avec une bague, mais avec un carnet vierge. Écrivons notre histoire ensemble. Pour toujours. Lucie, les larmes aux yeux, accepta. Et elles s'embrassèrent au milieu de la fontaine, indifférentes aux touristes. Leur amour, forgé dans la trahison et la rédemption, était désormais un roman vivant, humain et imparfait, un témoignage que l'amour lesbien, comme la vie, triomphe par sa vulnérabilité. Des années plus tard, dans leur maison provençale, entourée de lavandes et de toiles, elle se souviendrait de l'Espagne comme d'un creuset. Lucie, exposant à Paris, et Élodie, signant des livres à Barcelone, resteraient unies, prouvant que les inconnus perdus peuvent changer tout pour le meilleur.